Be ydy dy hoff ddilledyn? Hoff ddilledyn? Fel arfer, am gyfnodau o flynyddoedd, mae genna fi jacket letter o ryw fath. Dwi'n dieddol i gadw nhw, ond mwy aml na ffeithio dwi'n colli nhw neu gadael nhw le. So, yeah, jacket letter. Dy hoff gan? Wff. Wel, mae'n newid o ddydd i ddydd. Er enghraifft, mae rhaid ti neud karaoke, sdim dewis dy ti. O. Pa gan ti'n wneud? Hound Dog, Elvis. Yeah? Yeah.